Iyen olode Santipur to Machmara janne pottan. Ei pottanottun 300 meter bidire gele ei jagagan pa jai. Iyen olode jagaganor front side-to, brick soling pottan degor, bottoman ojar bor bor gari indi ei jei pare. Jagagan puropuri square shape, hono benga tera nei. Dibe tinno narigul gajo agon, laga oye malikko darai. Ei jagaganot malikko madi dalle, nuo guri madi dala no lagibo. Iyen olode denedi side-ottun degode hedokke lage, mui siyen degangor. Denedi side-ottun just somade lokke. Ar iyen olode bangedi side-ottun. Bangedi side-ot ekkan pot age. Iyen olode pottan pijedi jeinei jai. Aro ekkore ui hi hoide denedi gursegoi pottan, sindiyo pot age. Ortat tin hette pot ei jagaganor. Ar tino hette, tino hette bolte hi, sero hette pillar gariye agon. Ei so, tumi iyot dei paror hoito. Simana loi hono bejal nei. Sero hittedi GI wire dinei di fencing gora oye, pakka pillar diye gurinei. Iyot 28 sotok jaga age. 28 sotok. Ei so, GI wire-or fencing-an doromoro age ebo. Pakka pillar-uno puropuri doromoro guri garinei gora oye. Ugure jebar hono chance nei. Ikkunu jel oi, ei jagagan ekmatro tar ham obode gate-to huli hulai goran arana. Onek bojor age madi dali duloi to oye iyot. Prochur madi dali peye malikko, tengayo horoj jeyon.